se prenuvido aqueles pares pintrados e aqueles els redums dell'immense caval negre. Es que renai su din aquel palais las paraulos perdudos de l'amistad. La bici torna mai discreto e praco poderoso come la planco rufo della cadiero di Galileo. En marcha a passes segus, en paraulos cordurados, de la fulo d'Antoni a la solejo de San Luc. Camino menum de trevos d'Angletero traverso, de carrieros paduanos, per n'allungar le perspectivos. La bici pracò, rebisculado de real, sull'effetto d'un triste temps. Subirano realitat della Madonna, dell'acqua lurida. Simo del zoi e del trionfe, della coscienza della casudo. Es el tabè, aquello freulo cattedralo d'aiga, aquello freulo mosaico de vida, beutat insostenibile, che divertisse, pei cupola diversius en cupa l'incarnazione. Entre lai canalos temporalos, mai minasuso che zamai. Mosaico d'orpanat, trantulanza in causi entr'urgel e teusis. Mosaico de fango, tornan bastile tos del buf, din la conscienza della casualità.